jaburnya pengimangan Dewa Ratu Agung riwaune meklap kecingak okane wau rauh sinar nganggegison nyak jaging turmaning nyapen temangan titiang mas ijeneng uduh dewo pianak bape mas bapune sing jadelen tuah widewe kudang tibangan dewa lungan mairi bakudang tahun kape sepertinggali dewa ning ngalain anak ibuku bape mangoreng meme kesaratan manah titiangetan sios bape ping kalih meme pacang nguningayang adur rakedik lacur titiang sinak mati sakemaon bapu ampurayang bisa sampunan kadikatang kame kayun bapune yen pet pade kuci wadahe sikian titiange sinah titiang jaga madem bapu pingkalik meme yane yen pade sadia suwece ide sangyang paramotita hering dewek titiange si depet titiang mulih dadi agon ngodak jaga pikolih titiange dados anak agung nyengcengang jagat cendeke nedungin iri-kiring jagate sapunike bape pingkalih meme ya majulak ka Mesirapura sekadi pangkah cumangkah manah titiange bape memuatan pisan titiang jaga luas ke jagat Mesir pacang masa sentok ngaduwiku ring sang putri inik titiange masa sentok puniketan sios nyentokang daging kapenitan majeng ering anak istri jegek malih nih mapan nyane
wawasa punika atur dane wayan tam-tam nemangkin digelis serki kecawis antuk bapan dane ne ya. Bapu awangi uduh dewa pianak bapu ane mula sayangan bapu kapitui iya nak itu bukraos ceningnya ane busan den malu mandek akejep semang dewa ane mani pineh-pinehin malu sekancan pepineh ceningiane peteng tuilangan apangka tigalang nah ien subuh galang samplah ngidayang ben cening luang pacang magagebu yen subuh nyidayang bon cening nyamplahan pepineh ceningina kalau ditu lautang cening lautang mejalan magegebuk cening babarone to arapan denyeni dewo pariampah ingetan jen kenehiane madan dedeg jen kenehiane madan inget tuangoni dewo pengarap anggon menandingin gumi sewireh pepinehiane deg-deg tu nyidayang bakal angon mesentok angon metanding ngelawan anak lu nak itu cening Sina ibu yen subuh nyidayang nyeni dewa ben ngingetan ngemangehang tu pepinehiane jati deg-deg adah sinah bolong angkenceng tu bapengenehang Donen tabak musokala sing nyen buin ni dewa perlu ngabu senjata lelan depan tonden tebek musuh sinah bakal ngasor ngayuh teken cening wangine tan ucapan inggih yen mungwing pekayunan dane wayan tam-tam pingkalih bapane sampun presida medeg-degang ical punika kaudepane samang sampun koja penampi sampun kegentosin antuk pekayunane sane galang samplah tanpa sing-sing meme bapa nyane osah makawanan
papan dan ini makemiwah memene mekumpul ne mangkin mo paituhan nah banala curi dong gigi Hani buat syarat paiguman dan ini transios harian cukad diaturokan ien pada ada ke kasor sinah bakal mati iya apa anggon nah suwireh itu menbukunya ini kengken rasa apa patut bang pianake apang side menang kepisagan lanang waduh nenten sandang malihin puniki lanang wadu bapu kelawan memene anak sampun cager sampun kapiandel yen ring pepineh nene lanang oleh jaran bos bapane puniki sampun nerkemi kolihang tatu luwih-luwihing tatune sampun ke pekolihang nenek lo oleh kulambi iya diastun memene taler pateh ring bapane taler sampun mikolihang kau taman sastra nih saking patut lantaran dan ini sarang kalih puniki mikolihang sarin takune mudasaran tuk popolosan ya waktu ya pada menyandayang awat maka sami medasar purun ngantos nyakitin dewek sapunike antuk kedaning rereh minekadine punike jeneng bagus mas ibabangan ngararis nganike bapane uduh cening pianak bape mas bapone dewa nejaran luas tegakin nane ada merupa piteket bapone karep teken cening denyen cening lenge sarin tatune sarin sastrene doang oni dewa dasar luas kundaline yo tekekan denyen dewong sap to apin semare dudune bagusan to dampah pang dekating liya
Barung anggen macuti sing jelen ane pinake anggon cening tungtung do keingetane kepaghang pepinehe do anggon ni dewa tungtung pangalah haripu sakti yen kapineh ban bape yen subuh kenyen ni dewa nyidayang anu tin raos bapene nah cagrang tuh cagrang pesan ya diapin sakti ririh mesehe sinah kalah memen nyane mawe baju mandek piteket bapane nemangkin memene malih ngawuhing ma piteket arki malih akedih anggen ceneng apeng melang nah gitu nyen cening pianak meme de nyen cening sap apulwir piteket bapune ani busan tu anggon mekejangnin tuh dakekang bajune kancing denyen cening sap manut ka di baos bapan ceningian itu ni semari nerienin tu kekeng pesanyen de pesan bang meliah ke sisi Puapa tesampun tuah benamun tuan mimi ngeraos teken cening peragat untuk peragat cening agat cening okane rade semua marga memang kinayatan dan niwayan tam-tam pun kepacang memargi iya dan ucapan maring jalan antuk sangawi puniki nenten je kebaos mungguing pemargan dane wayan tam-tam rawa maring jagat mesir uning ayang titiang sampun napak erki arauh dane wayan tam-tam ring penegara Mesir dadian buka tujuan sadia pemargan dan ini sedang beci kepisan sepengerauh dan ini rike Raden Dewi
sada kemijin ide maka tedung jagat Mesir mumpung malungguh kiri kering jabayang itu kali mau dan dosa nenten wenten doh ke sarengin antuk sekancan para bau dandan ide ne maka sami ya ngawilang pemenang ditu bebuatan idene puni kering jabayang wantah ngawilangan kemulihan dan ini sane sampun kepekulihan dane tamatang mamitan lugra alih kuning ayang titiang dane wayan tam-tam diglis ne mangkin dane sahengot nunas elugarahe dane ya kagiat sewatu menangkil ring wau dane wayan tam-tam nunas luger dewa ratu sekadi katang kamu teng kejut para kayun manah ida dane ne sane nangkil lirike baca burbur sahe gisu gelis serkine dunan mecpur menyapa sang wau praptu nyapen mine kadi dane kiwayan tam-tam sang wau rauh punike